mejor, ¿no? Sí. Ups. Oye, ¿qué tan parecida nos quedó? Ah, nos faltó las cejas. Ah, sí, señor. No usaremos ningunos colores. Estos no, los voy a guardar. Bueno, ¿usamos alguno de estos para las cejas? Pues, sí, pero ¿cómo te parece? Pues, ¿qué pasa? ¿Cómo huele esta plastilina? Huele Muy rico, suave. sí. Suave. ¿Te acuerdas en qué íbamos? ¿Qué? ¿Qué íbamos a hacer? La C Ujú. ¿Qué tal con morada? también. ¿Cierto? ¿Faltan dos? Sí, puede ser.